Þorkjallri skerðum kúan á afrískum konum Kristína gáur hvort leitina stráum sé inni Ólafur spyr sig hvort Margrét sé hrifin af honum Hallgrímur reynir að festa sér ártöl í minni Skildi Guðmundur koma til málsugsa Margrét var reyni Á þingar á þau Svona misjátt það sem að fólk vil vita heiminn Skildi Guðmundur koma til málsugsa Magnea dreyminn Svona misjátt það sem að fólk vil vita heiminn Hólmfríður afla sér heimildum langömmu sína Hrundsafnar fróðleikum drepsóttir liðina alda Magnea festir í hugan við hagvöxt í Kína Hún lakkar til veistlu sem Már segist ætla að halda Jaga Núraðir Skildi Guðmundur koma til málsugsa Magnea dreyminn Svona misjátt það sem að fólk vil vita heiminn Skildi Guðmundur koma til málsugsa Magnea dreyminn Svona misjátt það sem að fólk vil vita heiminn Whoop! Minnum fornleif að skrá upp úr gagnagrunni Guðlaugur kynni sig skemmtir á steypu í frosti Rafskoðar myndir frá Róm og á kaffistofinni Spyr Rúnar hvað brausnir með skengu og salandi kosti Skildi Guðmundu koma til mánsins að magniða dreymi Svona misjátt það sem að fólk vil vita heiminn Skildi Guðmundur koma til málsugsa Magnea dreyminn Svona misjátt það sem að fólk vil vita heiminn Skildi Guðmundur koma til málsugsa Magnea dreyminn Svona misjátt Skildi Guðmundur koma til málsugsa Magnea dreyminn Svona misjátt það sem að fólk vil vita heiminn Skildi Guðmundur koma til málsugsa Magnea dreyminn Svona misjátt það sem að fólk vil vita heiminn Koma til málsugsa Magnea dreyminn Svona misjátt það sem að fólk vil vita heiminn